Et voilà, ça y est, on a passé le cap des 600 signatures dans notre pétition à Florac contre la surtaxe foncière, contre cette classe politique qui nous surtaxe et qui d'ailleurs en profite pour se mettre bien à l'aise avec l'argent public. Eh bien, nous, on en a marre à Florac et avec le collectif citoyen pour Florac, on va résister face à cette classe politique et on va porter une liste aux élections municipales pour mettre dehors en fait tous ces partis politiques, tous ces politiciens. Donc suivez-nous sur les réseaux sociaux, signez la pétition sur le site pourflorac.fr, la pétition contre la surtaxe foncière. C'est parti, on est en train de gagner le combat contre les politiciens et contre les partis politiques.